Nā wai i hihiri, kātahi ka hihiri kē atu te kōwhiringa pōti ā-rohe ka tū ki Te Ikaroa-Rāwhiti i te whakatau a te Rōpū Kākāriki kei te uru rātou ki te whakataetae nei. Tokorua ngā tāngata e matapakihia ana e te Rōpū Mana i tēnei wā, ko tētahi o rāua, kua roa e mahi ana ki runga i te pouaka whakaata, kua roa hoki e whakakatakata ana i te marea. Engari āe rānei kei a ia ngā pukenga me te kura huna mō te ao tōrangapū. Kei tā tātou manu tōrangapū, arā, kei a Irena Smith tēnei pūrongo. E hīkoi ana i te ara hou ki te whare miere. Ka kite au i te whare miere me taku whakaaro, well, ehara au i te P, engari, te pango me te kōwhai, anō nei he B, nō Whangarā tēnei, nō reira, ā, ka whai wāhi au ki roto rā. Ahakoa kāore anō kia tau ko Te Hāmua Nīkora ka tū hei kaitono mō te Rōpū Mana, ko te rongo kōrero ki a Te Karere nōna te ihu kei mua. Ko aku whakaaro tōrangapū kua kuhuna ki roto i aku mahi i roto i ngā tau, engari ka whakahukahukangia e te katakata, ka whakamāmāngia e te katakata kia kaua e āhua taumaha rawa ki runga i te iwi. E mōhiotia ana mō ana mahi waiata, whakakatakata, Engari pēhea ngā pukenga hei āwhina i a ia? Ehara i te mea ka whakakore au i aua āhua, ka whakamahi au i wērā āhua hei whakamanamana i tēnei tū. Tāpiri atu ki te Rōpū Reipa, Mana me te Pāti Māori, ka tū anō te ringa o ngā kākariki. Absolutely we have a chance. We would not be contesting the Ikaroa Rāwhiti by-election if we didn't think we had a chance of winning. We believe that we've got great candidates who will put their name up for nomination. I kōrero hoki au ki a Hayden Hape, tētahi atu o ngā kaiwhakataetae mō Reipa. I Tūranganui-a-Kiwa ia i te rā nei. Hei tāna, ko te mahi nui kia puta atu ki ngā whārua katoa o Ikaroa Rāwhiti kia mōhio ai ngā kaipōti ko wai ia. Kanohi ki te kanohi is the best thing. That's something I I enjoy doing. I roto i tēnei tūmomo whakataetae, te nui ake o te ingoa. Tērā pea ka nui ake te hua ka puta mō Meka Whaitiri, ka whirinaki atu ki a Taika Waititi. We need more Māori women in Parliament, so let's get Meka the candidacy for Ikaroa Rāwhiti. Tērā anō te āki a te Tari Kaitiaki Kōwhiri Pōti, kei te tuwhera tonu te wā mō te hunga e hiahia ana ki te rēhita i runga i te rārangi Māori, kei reira kē te mana. Irena Smith, Te Karere. Hoi anō, kia noho tonu ki te whakataetae ki Te Ikaroa Rāwhiti, kotahi wiki te tōmua o te Rōpū Torangapū Māori i ērā atu rōpū. Inā rā hoki nā rātou a Nā Raihānia i tohu hei kanohi mō rātou i ngā rangi whakatā nei. Nō te rā nei i tae mai ai ngā whakaritenga ka whāia e Nā Raihānia e riro ai i a ia te pōti a Te Hārakerake, ana ka tīmata tana whai pōti ki Ahuriri me Tāmaki Nui ā-Rua. I mua tata ake nei ka whiua te pātai ki a Pita Sharples, kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, mēnā ka haere ā-tinana ia ki te āwhina i a Nā Raihānia ki te whakaminamina pōti. Ā, i reira au i te, te Rāhoroi mō te pōti, ā, kua whakatūria hei māngai mō, mō, mō mātou i tērā rohe, ā, ā te rā, rā tapu i haere māua ki, ā, a Wairoa, ā, kia hui tahi mātou me ngā kaimahi o te whare whatumiti, e 50 o rātou i reira, nā reira kua tīmata te hīkoi. Ā te ahiahi pō nei ka hoki au ki reira, ā, ki Heretaunga, tautoko ana i a ia. I tino hinga a Nā Raihānia i a Parekura Horomia i te kōwhiringa pōti whakamutunga, ka pēhea ia ki tēnei kai, ki tēnei whakataetae e kainamu mai nei? I tērā wā, ā, katoa mai rātou e tautoko ana i a Parekura, tino rō rawa ia te pāpā mō Te Tai Rāwhiti whānui, ā, engari nā tana matenga, ā, kua tīmata rātou ki te huri ki a mātou o te Pāti Māori i raro i te kaupapa Tū Māori Mai. Tokomaha ngā toa o Ngāti Kahungunu e tātāwhāinga ana kia uru rātou ki te whakataetae mō te tūru o Te Ikaroa-Rāwhiti, mā te tautoko a tēhea iwi ka whakaihu waka te tangata? Ka taea e ngā ki te wiki ki te toa i tēnei kōwhiringa pōti, nā te mea kei a ia he ngā iwi katoa o Te Tairāwhiti, ā, Atu ki tēnā, ko ngā kaupapa o te Pāti Māori he kaupapa toa. Nā reira, kua wikitoria mātou i te budget, te rā o te budget, nā reira, kua kite ai te iwi e pai ana kia noho i te tēpu pērā te Māori Pāti nei. Nā reira, ka mau te wehi mō, mō, mō nā. Kia ora. Hei whakatepe ake, e pai ana rānei ki a koe kia haria ngā pēpi e whāngaihia ana ki te waiū ki roto i te taiwhanga taukumekume o te Whare Pāremata? Ā, kia ora rā, pai, mō tēnā pātai. Ka whakaae ana au kia mau atu ngā tamariki pēpi kei roto i te Whare Paremata, ngā pēpi. Ā, engari, kei te pai ki ahau mehemea ka taea e te wahine, te māmā kia puta atu ki waho te, te whare, ā, mō te pōti, kia pōti ia ki waho te whare. Koinā tāku. Engari, koinā te ao Māori, ka whāngai ngā pēpi i ngā wāhi katoa. Nā reira, he tikanga mai rānō o te māmā me te pēpi. Ka tautoko anō ki tēnā. Sharples, kaiārahi i te Rōpū Torangapū.